Baldur Þorvaldsson og Eiríkur Bergmann eru stjórnmálafræðingar hér í þessu landi sem eru vel þekktir og sérfræðingar í Evrópumálunum. Mér langar aðeins að velta fyrir mér á hvaða leið sjálfstæðisflokkurinn og framsóknarflokkurinn á hvaða leiðir eru og hversu auðvelt eða erfitt verður fyrir okkur að fara inn í Evrópusambandið þegar og ef það verður samþykkt á fundum þessara tveggja flokka. Við vitum afstöðu samfylkingarinnar. Baldur, þú ert búin að vera að skrifa hér grein sem ég er búin að vera að glugga í já, hvað maður segja, eðli sjálfstæðarflokksins og svona hans utæringisstefnu og pólitík. Og við lestur þessarar merku greinarðinnar, þá kemur í ljós að sjálfstæðarflokkurinn náttúrulega í grunninn sjálfstæðisflokkur og á kannski erfitt með að kyngja afsali eins og við þekkjum það þegar kemur að Evrópusambandinu. Þannig að það kannski eðli flokksins að geta ekki tekið þetta skref. Já, eins og varði greinina þá ég búin liggja yfir þessi sumar að skoða á hvaða þá grunni sjálfstæðarflokkunum byggir Evrópustefnu sína og ég gekk út frá þeirri spurningu hvort að það mætti skýra stefnu flokksins í Evrópumálum út frá hugmyndafræðans og ég skoðaði sérstaklega þessi grunngildi flokksins sem byggjast á hugtökunum frelsi og sjálfstæði. Og eins og þú segir, þá sjálfstæðisflokkurinn á uppruna sinna rekja til sjálfstæðisbaráttuna til hópar sem stofnuðu flokkinn 1929, tóku þátt í að mynda eða stofna fullvalda ríki hér 1920. Og eins og þú nefnir sko Ísland fyrir Íslendinga. Algjörlega. Eitt aða stefnum var flokksins á fjórða áratugnum var að stofna lýðveldið og hvort sem við skoðum stefnum flokksins í innanlandsmálum eða utanríkismálum, þá koma þessu hugtök frelsi og sjálfstæði ætið fyrir. Við þekkjum þetta, frelsi markaðarins, frelsi einstaklingsins. Og í allri orðræðu flokksins um utanríkismál, þá móta þessi grunngildi flokksins mótun utanríkisstefnunar. Veru okkar í Atlantshafsbandalaginu, varnarsamningu við Bandaríkin, voru réttlætt með að flokkur væri að tryggja frelsi og sjálfstæði þjóðarinnar. Við þekkjum þetta umræður úr þorskastríðunum, við hefjum hvalveðar vegna þess að við erum frjáls fullvalda ríki, höfum rétt til þess. Við förum að lista hennar viljuð þjóða af því við erum að lista hennar frjálsu þjóða í heiminum. Og að mati rauninni í þessari hugmyndafræði flokksins, þá sér hann Evrópusambandi sem andstöðu. Hann sér andstöðu þessar grunngilda frelsis og sjálfstæðis og þessum grunni mótar flokkurinn að mínu mati stefnuna. Það sem ég líka síðan skoðaði er síðan atvinnulífi og hvernig flokkurinn sem er náttúrulega mótaður grunni atvinnulífsins, hann er mótaður ólíkum hópum í samfélaginu strax og upphafi, hann nær miklum árangri strax, hann nær allra hópa samfélagsins og grunngildi flokksins líka lítur að samstöðu og samvinnu atvinnuvegana og stéttana í landinu. Og ef að það er ekki samvinna milli atvinnuvegana í landinu, þá er raun ekki bara sko samstöðu þjóðfélagsins ógnað, heldur samstöðu flokksins sjálfs. Og þess vegna á hann svo erfitt með þessi Evrópumál og hefur átt erfitt með þessi Evrópumál, atvinnulífið hefur verið klofið í afstöðun til Evrópumála, flokkurinn er ekki vilja að ræða það vegna þess, það veldur usla, ekki bara í þjóðfélaginu, heldur líka innan flokksins og hætta er á klofningi þegar tekist er svona harkalega á þetta. Þannig að þessi atriði hafa gert Evrópumál eins og erfið sjálfstæðarflokkur. En er ykkur, hversu stór tíðindi eru þetta skref sjálfstæðarflokksins sem Þorgerður Katrín og Geir H. Haarde tilkynnt á blaðamannafundinu nú fyrir helgi? Er þetta stórt skref? Ég held að þetta sé gríðarlega stórt skref fyrir sjálfstæðisflokkinn, einmitt af þeim sökum sem að Baldur var hér að rekja. Og ég held að þetta sé mun stærra skref fyrir flokkinn heldur en að fólk gerir sig kannski almennilega grein fyrir. Útskýrðu það? Gagnvart almenningi þá blasir þetta náttúrulega bara þannig við að það ég seti þetta í eina nefndina. En þetta er miklu stærra mál heldur en það. Það hefur alltaf verið gríðarlega togstreita í sjálfstæðisflokknum. Og eins og Baldur nefnir að þá á flokkurinn rætur sínar í sjálfstæðisbaráttunni og rekur nafsi til hennar, það er sjálfstæði einstaklingsins og sjálfstæði þjóðarinnar sem heildar, nánast eins og líkamlegrar heildar. Hins vegar hefur flokkurinn alltaf verið í farabroddi þáttöku Íslands í alþjóðlegu samstarfi. Flokkurinn stóð jú að NATO, það var mjög umdeilt innan flokksins og voru gríðarlega átök innan sjálfstæðarflokksins sem stundum gleymist. Hann stendur mjög þétt með alþýðuflokknum að EFTA
og síðan náttúrulega að ES og talaði hríð fyrir aðild nánast fyrir aðild að Evrópusambandinu. Aldamóta nefnd flokksins 89 sem var nú reyndar undir forystu Davíðs Oddssonar að þá tala með þeim hætti að Íslendingar ekki óttast aðild að Evrópusambandinu og fleiri forystumenn flokksins tala í rauninni fyrir því og það ekki fyrr en að eftir að EES-samningurinn síðan gerður og flokkurinn kominn í ríkisstjórn með alþýðuflokki að og alþýðuflokkurinn setur Evrópumálin á dagskrá fyrir kosningarnar 95 að þá sem sé þá bakkar sjálfstæðisflokkurinn út úr þessu máli og gerist núna talsmaður öndverðarskoðunar að Íslandi ekki að ganga í Evrópusambandi og það út af þessari innri togstreitu sem í flokknum það annars vegar þessi sterka krafa þáttöku í svona uppbyggingu á vestrænum lýðræðis þjóðfélögum og Evrópusambandið jú partur af því en á móti kemur þessi getum við sagt þessar efasemdir að Ísland eigi að vera sem sé það mikill þáttakandi í þessu brölti stórveldana í kringum okkur. Baldur þetta stærra skrefi margur heldur og þetta ekki eins og Eiríkur segir enn nefndin en einhver hluta vegna hefur maður á tilfinninguna að flokkurinn sé sko hrakinn inn í þetta. Það rétt? Það má alveg líta á það þannig, já. Og ég held að það sem skipti mestu máli hvað það varðar þrýstingur frá atvinnulífinu. Þannig nú bara staðan í þjóðfélaginu að flestir forsvarsmenn atvinnulífsins eru innanbúðamenn í sjálfstæðarflokknum í öllum greinum atvinnulífsins. Og eins og Eiríkur benti á þá hefur sjálfstæðarflokkurinn tekið mjög veigamikið skref í átt að nánari samvinnu Íslendinga við Evrópu eftir 1970 tvílega samningu 2 árum síðar inngangan í EES. Hvenær tekur það flokkurinn þessar afdrifaríku ákvarðanir? Hann er tregur til þess að fara taka þessi skref vegna hann tortrygginn í garð Evrópusamvinnunnar. Hann gerir það þegar myndast hefur breið samstaða í atvinnulífinu. Og það gerðist við EFTA-heldina. Það gerðist undir lok 9. áratugarins varðandi EES. Það var ekki upphaflega sjávarútvegur var tortrygginn fyrst varðandi EES-samninginn af því hann einfalda vissi ekki hvað væri í honum var falið. Þannig að þegar myndast breið samstaða innan atvinnulífsins og atvinnulífið beiti sér innan flokksins, þá tekur flokkurinn skrefur íhugaða held. Sé hvernig atvinnulífið hefur þrýst á sjálfstæðarflokkinn frá vordögum. Fyrst var þetta evru upptöku, atvinnulífið stendur þétt allt atvinnulífið. Forsvarsmenn LDU líka að taka upp evru. Núna atvinnulífið breið samstaða fyrir utan sjávarútveginn og landbúnaðinn fyrir að taka upp aðildarviðræður við ESB. Hvað gerir sjálfstæðarflokkurinn? Enn og aftur tekur hann skrefið þegar þrýstingurinn kemur í þessa átt. Gott og vel Eiríkur, við vitum stefnu Samfylkingarinnar. Framsóknarflokkurinn að fara þessa sömu leið og sjálfstæðarflokkurinn það mun margt gerast í janúar þessir tveir gömlu flokkar taka ef til vill af skarið ef þeir báðir samþykja þessa för hversu auðvelt verður fyrir okkur að gangi í Evrópusambandi getur við gert það bara sé svona hvað getur þetta tekið í stysta lagi stuttan tíma Já, þessi ferill náttúrulega alveg þekktur hvernig ríki gengur inn í Evrópusambandið og fjöldamörg fordæmi til fyrir því. Sérstaða Íslands hins vegar sú að í gegnum EES-samninginn höfum við tekið í rauninni skrefið hálfaleiðinni í Evrópusambandið og gott betur. Þetta eru 30 eitthvað kaflar sem samið eru um aðildina og það eru bara örfáir sem á út af standa. Veigamestu málin eru sjávarútvegur annars vegar og landbúnaður hins vegar. Og það þarf að semja það. Stækkunarmálastjóri Evrópusambandsins, Olli Rehn, hann hefur sagt að það gæti tekið mjög skamman tíma, hálft ár hugsanlega eitthvað slíkt, en síðan þarf að setja þann aðildarsamning sem að liggur þá fyrir í staðfestingaferli, annars vegar í þjóðaratkvæðagreiðslu hér innanlands. Og það breið pólitísk samstaða það að Ísland getur ekki gengið í Evrópusambandið án þess að breyta hér stjórnarskrá. Það eru í þar að minnsta 3 ákvæði stjórnarskráni sem að þarf að breyta. Síðan eru þarna 27 aðildarríki sem að þurfa að samþykkja þetta á sínu þjóðþingi
og svo er vaninn að ríki gangi í Evrópusambandið áramótin þar á eftir að staðfestingunni líkur. Þannig að í fyrsta leik, erum við að tala eftir að finna tímasetningur? Nei, sko, þetta er náttúrulega, þetta fer aðeins eftir hvernig þetta er gert. Þegar þú ferð þessa hefðbundur leiða þá tekur þetta jú kannski tvö ár frá því að við tökum ákvörðun þetta það við þurfum jú líka átt okkur á því hvað við viljum nákvæmlega semja En það hefur verið ákveðin miskilningur hins vegar í umræðinni þess efnis að Ísland uppfyllir ekki skilyrðin því það gerir það algjörlega skýrt og klárt. Sem sé öll evrópsk réttarríki sem er byggja á virkum markaðsbúskap hafa rétt á því að sækja um aðild að Evrópusambandinu en síðan eru önnur skilyrði sem fylgja upptöku evrunar sem að kemur síðar og það má ekki blanda þeim skilyrðum saman við Evrópusambandsaðildina sem slíkar. Það tók Svía og Finna 2.5 ára gangi í Evrópusambandi eftir þessi ríkisóttu aðild þá voru ekki búin að innleiða megin þóra tilskipana EES þannig að ég held við getum það mun taka Ísland minni tíma heldur þetta varlega áætlað 18 mánuði Í lokin ágætu herramenn hvernig metið þið Framsókn og Sjálfstæðisflokks verður þetta samþykkt í báðan flokkunum? Það held ég sé nokkur óvissa, það nokkur óvissa hvað það varðar. Flokks forusta Framsóknarflokksins er nokkur samstiga í þessu máli eins og við höfum fengið að heyra um helgina. Þannig að ég myndi að segja að það verður meiri líkur en minni að Framsóknarflokkurinn taki upp á stefnu að hefja aðalda verið við Evrópusambandið og sækjum aðil. Það nokkur meiri óvissa hvað Sjálfstæðisflokkinn varðar. Og það held ég að skipti miklu máli hversu mikið þrýstingur með verða frá atvinnulífinu á næstu vikum, hvaða afstöðu flokksforustan sjálftekur, það var nokkuð athyglisvert þessi blaðamannu fundi á föstudaginn, að Geir H. Haarde sagði þrisvar sinnum á fundunum að hann væri ennþá á sömu stefnu sem flokkurinn væri og hann væri móti aðhald ESB og maður spyr sig, allar hann að segja þetta áfram á næstu dögum og vikum sem hvað var þessi umræði varðar. Þannig að svo þessi líka mun skipta máli hvernig mun samfylkingin bregðast við því ég held að geta honum mjög erfitt innan ríkisstjórnarinnar ef að Sjálfstæðisflokkur ákveður að breyta ekki stefnu. Það gæti jafnvel til stjórnarslit. Baldur, nei, fyrir einhver Bergmann, hvernig metur þú þetta í janúar? Þetta er náttúrulega gríðarlega spennandi og það er engin leið að gefa sér niðurstöðuna fyrirfram. Það er augljóst að Framsóknarflokkurinn kominn miklu lengra og í rauninni náttúrulega hófst sú vegferð með Halldóri Ásgrímssyni á sínum tíma sem hann var búinn að draga flokkinn mjög langt í þessa inn á þessa vegferð en síðan kemur Guðni og reyninni dregur flokkinn örlítið tilbaka en svo er eins og að það sé orðin önnur þarna viðspyrna og maður heyrir ekki betur heldur en að Guðni ætli að fara Já, hvort hann sé tregur með en hann í það minnst að virðist alltaf að fara með inn í þessa vegferð. Ég held hins vegar í Sjálfstæðisflokknum sé það algjört lykilatriði hvaða línu formaðurinn mun gefa. Það er nú hefð fyrir því á landsfundi Sjálfstæðisflokksins að menn fara nú ekki gegn eindrygnum vilja formannsins. Þannig ef að Geir stígur fram og leggur afgerandi línu um að það eigi ganga að verða að gera þetta nú sé aðstæður þannig í þjóðfélaginu það verða að stíga þetta skref að þá sé ég nú ekki landsfund fara gegn því og heldur ekki ef hann myndi koma og segja eftir þessa endurskoðun að þá metu við hagsmunni Íslands þannig að það er ekki að stíga þetta skref að þá myndi ég heldur ekki halda flokkurinn færi þessa leið en þetta getur hins vegar kalla fram erfiða tíma í flokknum á hvorn veginn sem fer og það er alveg rými fyrir aðra leiðtoga sem að myndi þá vera á öndverðu meiði að rísa fram og við höfum nú séð átökin í Sjálfstæðisflokknum í gegnum tíðina og þeir geta orðið mjög hörð þegar þeir fara af stað. Það veltur alltaf á Geir Haarde, heyri ég. Við komumst því miður ekki lengra.